Hassa tayaqtıń sózi. Adamiyzat, nege bunsha zalımsań? Bolar ma eken búgin saǵan jarılsam? Atıp urdıń tik ayaqqa turǵan soń, ayıbım ne, nawqaslıqta tabılsam? Kózlilerdi jetelesem jolınan, alıp shıqsam adasıwdıń torınan, gáwhar kózlerinen nurları qaytsa, kereksiz dep atıp urar qolınan. Dálde boldım, hátte qısqı qáhárde, batpaq keshtim sel jamǵırlı báhárde. Adamzattıń qasınan hesh qalmas em, dım kereksiz boldım ba bir máhálde? Sınıp qalsam sınıǵımdı ońlaǵan, bir emes-aw sındı jerim onlaǵan, adamlardıń bári házir sonday ma? Kerek emes bolsań, qádiriń bolmaǵan. Tún jarpında iytlerden de qorǵadım, buzıp júrdim hátte jerdiń tońların, usı kúnge shekem qádirli bolıp, qara endi, dım kereksiz bolǵanım. Jansızban ǵo, ketpeymen hesh aqıldan. Shań shıǵarıp ne qılaman taqırdan? Toy-mereke, barlıq jerge jetelep júrgen edim, kereksiz bop jatırman. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.